Құрметті достар, 1 мамыр Қазақстанда мейрам. Бұл күні әр қалада мерекелік шаралармен әр түрлі ұлттар арасында көптеген ойын-сауық шаралары өтеді. Осы орайда бізде осы мереке күні сағат 14:00-де Максим Горький саябағында бір-бірімізбен жақынырақ танысып, естелік суретке түсіп, әңгімелесуге тамаша мүмкіндік туып отыр. Осы көктемнің мерекелік күнінде біз таза ауада уақыт өткіз аламыз. Және осылайша біздің қуанышымыз бен ынтымақтастығымыз үйлесім табады. Келіңіздер достар, 1 мамырда кездескенше.